kwaye nakho okay nizawulala phayana nina njengomyeni nonkosikazi kodwa uba nifuna umntana nizozomcela kule ndawo nizawumazisa futhi umkhokheli into yoba ngoku sifuna umntana nizawuthi tata ngoku silungiselela uba sifuna umntana anifuni into yoba zindaba zenu qha nifuna khunge ngani nangalo mntana ungekafiki anindiva izisu ziphuncuka nje azilandeliswanga ngomkhungo okuthandazela niyayibenzela omama unkova bengafumani bantwana nje mhlawumbi abakhoyo yinto yobana khange kubekho nkokheli zayo ithi Thixo sikelele sisibele kaloku uthunywe phambi kwakho lo mntu kufuneka umazisile into oyifunayo tata ngoku ndicinga uthenga imoto hayi abafani kodata balapha nabanye bezinye indawo abakhumshayo abazothi xa usithi ucinga uthenga imoto aphinda aboleka imali apha kuwo and abalapha abafani nabaya abazathi xa uthenga imoto ukihlala apha kuyi-3 months apha izela uzosikelela emveni koko uyiqhuba ubheke phaya niyayibona ndithethayo thina sibetha umsila siyeka intloko thina sithenga imoto sanduluza kumkhokheli kanti ithi le nto yiza kumkhokheli uthenga imoto wakuyithenga uphinde uyizise kumkhokheli yile nto tata belibandla bezawuthi xa befuna utshata baqale kumkhokheli emveni koko bathathe baphinde bazomiswa phambi kwebandla bayihamba ngeziteps ezirayithi thina sifuna uthi gqise sinephepha lase-Home Affairs kuba ekhaya umtshato uyaliwa nomama watshata i-2 months wabuya nama ndifuna indedele loo nto kutheni ngoku iziqalekiso sewuzitsalela kuwe kodwa sewulapha ndizawukwehla ke ngoku ndizawunyuka ke ngoku ngenxa yegama lakho noba apha besekukho abantu abathi xa kubizwa imithini kuthi kuba umama unkova ngezi bambuze kuWhatsApp uyaya wena mena haya hayi ke nam ngo-22 andabikho rayithi kwamanye amabandla ehla loo nto ne ufumanisa uba kukho esaa steering sebandla ubona uba kwautata akafuna umanyelwa ncam nomama ubhishophu kukho laa mama siva ngaye ecaleni uba umama ubani akayithandanga nathi asiyi ixesha elinintsi uba koomama kuba kwesaa steering sibambe inkonzo ezantsi ufumanisa into yobana kala xesha le-inputs zabanye abantu sonke futhi sizoshayinisa ii-inputs zikamama ukomfa ubumbuya akayifuna siyenzi sonke futhi umbuya ubambe emva izophumelela kuba ibanjwe si-steering selibandla hayi nothi abalapho umbuya unxibe emnyama ambona nabo unxibe emnyama yena mane senza umzekelo ngaphosisa ngumntu omkhulu ifazi we-celebrity haleluya lokhu benabetshathe ne-celebrity ningumkeselele andiqhayisi qha ndifuna uxelela wena uba you are destined for greatness ungakhulela apha elalini kanti uThixo ukubekela umntu oseTV mama nomakhitshi utata mabeyipetrol attendant apha kwa-injini egquma esithi petrol sifunda nzima apha egquma sifundiswa ngoomakazi sifundiswa amabandla le nto bendiyithetha apha sithi suke ndathi xa ndisemtshatweni kamakazi wam umtshato ophucukileyo komhle wangapha ebhayi yandibona mos ndinakumngwebana xa umntu lo wathenga kutshata nexhego angaba abantu angatshatanga nexhego endisandwele kakhulu ixhego liyakuthenga otshata nexhego umngweba kuyacutheka nayo uyishumayela le nto otshatele baxhego sendisenzela uba ubakhona khoyo ndisitsho nje into otshata nexhego ihamba neento zayo kuba abantwana bakhe bangakufuna bangangakufuna awuyangofunwa ngabo ke into ofunwa xhego lakho koxhego lizawulala lodwa kwabantu wayethile uThixo wathi akulunganga ukuba indoda ibe yodwa
indoda ibe yodwa Sathane udanile Thixo uvumile maxhego ayatshata Izawuthetha yonke le nto zoyithetha qho ndiyothi nguye emtshatweni. And nomuntu oza kubuza uba bekutheni ethetha kangaka ngomtshato umxelele into yoba ibandla lenziwa ngamakhaya, ilali yenziwa ngamakhaya. Ukuze kulunge emabandleni nasemakhayeni kufuneka kuqale kwalunga indoda nomfazi aba badityaniswe nguThixo. Bakhe bayekele nto acting ngathi abadityaniswanga babe bexabana kodwa badityanisiwe. Yintoni le ikucaphukisayo xa umuntu ebamba iColgate esiqwini xa uzawudulwe? Yintoni ebethana amadoda niwazonda lo mhlobo uba xa enakho ikawusi epaseyijini seyingathi ubulela umntu. Yintoni enzima uthwala ikawusi? Uthethelela nina kodwa hleli kuni hayi ndiyafuna ke ndiyixelelwe ngenye imini siza apha ke socokola. Yintoni leseyinzima kangaka uchola impahla yomyeni wakho olubambo lwakho xa yeyiwise epaseyijini nasesofeni? Le nto kaba nathi uzawuthi usibalisele eziko uba yuhayo wam lixelegu lataneba ngoku lixelegu likabani? Yakhala ke mama. Uyabona umyeni njengoba sizothetha ebenxiba le lineni azawufika athethe ngayo. Xa esehla uya emotweni uyotshintsha uyonxiba enye endiyi-ayinileyo azawufika achophe ngayo apha esitulweni ngoba seyibile umanzi. Uyalenjirayo? Xa siphuma siphinde lapho siyakhona uphinde uyafika yatshintsha unxiba ushoti. Zii-outfit zintathu yimini eyi-1 ndiyazi-ayina ndiyasonga ndisifake esuitcasini. Uba sihamba iintsuku ezimbini ndiyazazi uba zii-outfit ezi-6 yintoni eseyinzima ingumyeni wam. Yintoni linzima uayinela umyeni akho? Kutheni nibenza ingathi abayeni? Kutheni nilinganisa ihlabathi ningengoba ihlabathi? Kutheni nisenza intombi nabantwana benu batshitshe nabantu abangootata bababone bengezontloko zekhaya? Akho 50-50 apha mani. U-50-50 yinto engekhoyo ngoba xa sisixova iconcrete uzathi nesibeleko. Ndinekontraka ngapha egcwebeni balisela umbuyi sirivembe isuwalayini eDepartment of Education. Kuqashiwe ke bayize ngepolitics bafake noosisi abayi-4 abandisokolisa abasisi baza bayakhalaza into yoba thina sinesibeleko asikazi uxova iconcrete. Ndithi nangananga 50-50. Nifuna izinto ezishushu indoda ngumkhuseli wakho, indoda inezoso inamandla, indoda yiprovider. Seyingaphangeli laa nto uve kuthi utata kabani wakhe intlantshi zalelali kulalwe kutyiwe kwayo. Sayengaqashwanga ndawuve kuthi uhambe biigadi zale mizi namasimi enze uba kuzawutyiwa kwakhe because unamandla to provide. Wena unamandla onerichayi le nto siza kuthengela iitshiphu ezintathu sizibeke phaa ngoba siyazazi sizawukwanda ukwazi ugada unobubele bezangu nezibeke. Imitshato izawufeyila yabantu abakholwayo ngoba bafanisa imitshato yabo nemitshato yasetivini. Akupolitiki wemtshato nakosepalamente kusemzini phaa kusekhaya. Uzawuba nabantwana bangabonela intweni kuba uthi utata efaka ibhanti wena ubusithi hayi uyayibaxa tata. Uthi utata buza uba yifowuni yantoni umthengelayo uthi nabanye banazo. Ukunabanye apho okanye kweli khaya. Le nto ofuna uyiguglisha yesikolo utheni ngenoyiguglisha wefowuni zethu.
yintoni enye ayigugulisayo xa ungekho wena kulaa fowuni akane nabantwana abareyiphayo because badownload ipornography kwesifo sibathengela ubuza abantwana ngumkhuba bafunde kule fowuni bathengelayo. Unlike China, Asia and other countries, i-internet yalapha eSouth Africa ayikho closed kwi-clouds. eChina ii-videos ooBeyonce Nicki Minaj nobani azidlali because internet bayiklose. Nezinye iividiyo bakwazi uzidownload but thina kaloku freedom tontoni. Bantwana bethu bane-Wi-Fi baneentoni bangena kuGoogle, simple Google da pornography iphuma ibe phambi kwakhe xa igqibo ibukela afuna uyoyipractice. Ayincedi into yobana sithi hayi mababulawa abantwana abareyiphileyo ngomso xa kureyipha wakho uzafuna simbulale. Masibulale ingcambu. Ingcambu ifowuni, handheld device la iphetha besandleni. Emisebenzini bafakele into ekuthiwa yi-intranet, bakhupha i-internet. I-intranet iveza izinto zalapha emsebenzini qha nantoni na ofuna uyidownload engoyalapha emsebenzini ithi not supported, not allowed. Wena umthengela ifowuni izingumpoqapoqa idawunlowuda nantoni na afuna uyidownload. Uthi sawuyiklozile afike esikolweni ezabanye ezingaklozanga basherelane ngo-share it asogqiba avule ifayile ayilokhe apho uba ngakhangela uba khona ntoni ubona ii-games zodwa ngoba ukhona technological advance. Abantwana bethu batheni kutheni besenze nto bazifundele phi hey zibhatalwe nguwe amasimalele kaloku awufuni basebenze nzima. Umbuyi ngobe ndazisa ulibele uchaza uba ndingumlimi. Omnye usister wam wandingxolisa wandithumela uxwebhu le-SMS le nto yoba ndivusa abantwana nto bahlakulisa ngo-3 ekuseni. Ndathi wakho wabona kuhlakulwa ngo-10 ekuseni. Wathi xa ebhala nenza abantwana babi-slaves kuba ndingazelanga. Inelishwa ke le nto ongazali sendithukwa ngayo ne. Hayi kaloku akanabela kayintobani umntana. Ungayisuka ngekho abotshone ezankomo. Andingeve sendibotshone ezankomo angehleki pha phakathi kwazo. Jonga wandingxolisa uba ndislavisha abantwana. Umntana wakhe lo bethe ndiyamslavisha ndathula ndabamba ucala uneenyanga ezintandathu umeeting ofuna standard 8. Ngoba umsuse pha emhlabeni wamnika ikeyboard yoba makakhangele ibilizwe lenza ntoni xa ubhodi because ubhodi akananto okwenza uyatya alale aphendule thina olaa hlobo lase-TV. Xa simthethisa athumele umama ke-SMS kulaa fowuni ebemthengele yona. Sithi ababulala abantwana bethu ayizusinceda ke into yokothuka abantu xa bereyitshiwe ne-gender-based violence. Izawufuna siyiqala apha endlini. Uliyema kutheni engena emva kwe-10 apha kungelilo nexesha lomtshotsho. Uyeva inthethayo? Abantwana benu ayilo xesha lamtshotsho ayilo xesha lambholorho kodwa bangena ezindlini ngo-11. Akho nkonzo yasebusuku niyayazi mos xa kukho inkonzo apha enkonzweni xa kumlaliso. Akho mlaliso kodwa umntana akho ungena ebusuku and the next thing wena uzothi oko ebuyile ndithe endivela ibuyile buye velaphi. Nobe ngathi ndiyakhoha apha ebusweni. Hayi ndenzela uba beyikhangela apha ngeho. Jonga ufike ebusuku hayi ndivuyela ube buyile ngomso kungena ivayitsi axhaxhe umntu bambulala. Uthi wena hayi bafundiswe ngulaa mntana usuke eKapa lo betlokhiwe kusithiwa eKapa kwayena ube belapha kwakho ngengakhange afunde nakulaa mntana. Uthi iigusha zivalelwa ngubani apha endlini. Kaloku wena watshishisa nezo gusha wazithengisa kuba ufuna abantwana bavuswe ekuseni andithi ngelo xesha wena wavuswe ekuseni. Yile nto sithi xa sibaqashile kwezi khampani zethu sibagxothe ekuseni because ufika phaa abe nala attitude yapha kowabo acinga apha emsebenzini kuyotyiwa kuyoncokolwa kuyocofa ifowuni. Eva ndithetha sizawudemolisha isikolo saselamla high school phaa sosakha nekurha sisenza sibe technological advance. Bantu amaneni basebenza nabo usifunela abantu kwi-concrete mem abangengo bale ndawo. Abantu bale ndawo bafuna uba ngoomem noomedem bakrotyelwe ba abantwana bethu abafuna usebenza baqoqiwe baqhele ubenkosi. And sithi amaphara amadala abalizela ke jonga hayi sifa
sicela i-R100 sizawukwenza imvuselelo lapha enkonzo. Imali engaki yabiza imali kule konzo. Kutsho nina, hayi akusho nina. Molweni entsenteni. Ngelo xesha uzizipho wakhe onomntana ku-olwethu wam. Uthi xa edibana no-olwethu wayofuna imali yomntana, u-olwethu wamnika i-500. Abuye abuze unina ukunike malini. Athi uzizipho unika i-500. Athi unina imali encinci yakho wakho wambona apha umntana esondliwa nge-500. Kodwa wena ukhalazela i-R100 efuna mthixo.
Kamnandi balapha. It's nice to be here. Xa ndisecofa imvama nibaxelele ndikhonze eJerusalem. Ayikho enye indawo. Ndifuna umenywa yenye indawo apha ndingowalapha xana. Kufuna ubana ndithimba kanjani. Kodwa ke mna ndiyaziyo indoda kuthiwa sisitsixo sezulu. Kuthiwa abanye abantwana abayazi. Ndizama ubosa iindlela zothimba. Malixhego malize mamelani akho mntu ungehlelwa nto sonke njengoba silapha siyophisa and akho mntu ungagqithanga ntweni uthi ukuze uyiqonde loo nto awubalisa ingxaki yakho uve umntu xa ixelele yakhe uthi xa uweye yakho uqonde into yobana thina abantu bahleli phezu kwemeko ndingena nonondowu umntana wodadewethu phaa egcuwa kwaLouis ndifuna uthengela umamam isofa ndiyamsurprise xa singena apha emnyango kwiisofa ezintle ezithe gqungquzelete ezimhlophe ndiqomba ndiyazithanda qha xa ndijonga iprice anayo imali yazo ndinyukele phaa ngentla njengoba ndinyuka ngentla ndifike kwigomagoma ebrown ndiqomba ndizawuthatha le gomagoma ziisofa ezinkulu ezintle kanti njengoba ndibheka phaa phambili unondowu uthathe ipeni ibipha ngasemnyango kwikhataloga wahlala kweza sofa zimhlophe uyazivala Bunguzala ndingalibaya phexeni ndenze nothando nandayithuhle indekeza bunguzala bese ndifuna ukhangele laa khodi yami xa ndihlabela kuzokodwa ndinika ikhiye nongakhangela ikhodi yami andibheka phaa imikrweco le ndoda ingusalesperson ithi umntanakho uyonakalisa ngapha ngemva xa ndifika ezi sofa ziduru unondowu uzibhale ngepeni ebhlu ndibe nestress oba ndizawubhatala isofa engenamali yazo ndizigqithe kuba ziduru ndimbethe nabethe umntana ngemna ndifana abantu bathe babethe bantwana kwabanye umntana umbethi xa ekwakhe xa ekwakho umntana uyabetha utsho umakungoku iBhayibhile ithi meluleke mqeqeshe kutsho yona apha kuthi urhulumente utsho mvakele uba masingababethe iBhayibhile seyithe masibabethe so amaqala ngokutsho xa besithi mabangasibethi mabasinike isizathu soba bebesiyekele ngoku sibabetha kuqala laa nto bebesithi masibabetheleyo niyekile nangoku urongo lo muntu bebebethwa kuqala esikolweni kukho isizathu soba babethwe ngoku nithi masiye kubabetha esaa sizathu bebesibethelwa siphelile na because uyeka ubethelwa into xa uyekile ukwenza laa nto kuthiwe irongo ihomework bayazenza clean yonke into bangangabethwa ke ndambetha unondowu ndibukunyembezana ke njengoba ndithetha kangaka ikhona nentliziyo encinci kodwa ndifana ndikhale nje ninjonga kakuhle ningavalani ndithethayo ndithi kumaneja ndicela ukwenza i-arrangement kuba andinayo imali yesofa athi umaneja kum Bunguzala ndingalibaya phexeni ndenze nothando mna ndayithuhle indekezayo bunguzala ndingalibaya phexeni ndenze nothando ndayithuhle indekezayo bunguzala ndingalibaya phexeni ndenze nothando mna ndayithuhle indekezayo bunguzala ndingalibaya phexeni ndenze nothando ndayithuhle indekezayo bunguzala ndingalibaya phexeni ndenze nothando
Bethuna nosikane nje ningaphinde naye. Hayi sukhawuleza. Usayenayisa lo mntu. Bathi ndiya-enayisa nayo kukho iconference ye-EFF yomama bafuna ndiyothetha phaa. Bathi uEsofa sudube nexhala sendiphathelwe bukumanzana eswekile. Okay. Awuzuzibhatala. Hayi bo, njani? Ndicinga kodwa kothathwa izavenge ebhankini. Kuthiwe ezi zilapha evenkileni, they are just for a display. Xa uzothenga isofa apha, siya e-warehouse nasestore siyokuthathela isofa sizise kowenu. Ezi sizibeka phaa ngasefestireni zezo displaya. Sishiywe ngabayeni ebudeni bendlela yokuphila kwethu. Sicimba sisezawuphila nawo. Sine-plans nesicwangciso. Kodwa uThixo wabona kufanelekile uba baguzwe. Ngoba they were just for a display. Nothing is permanent in life. Jonga noba uhlala endlini yezinti ayikokuphelela oko. Kukumizi esithi xa siyikhomba sithi nibona kukuhle nje kwamakhulu nomaliso kuvusa abazukulwane babekade behlala endlini yomxhoxa. Ngoba into yiyo namhlanje ayithethi uba nangomso uzoba yiyo. In every before there's an after. Sibabhitha namhlanje sentelwe sizinto senzelwe sizinto kodwa athi xa yethetha u-Isaya, I know the plans, ndiyazazi ingcinga endinazo ngawe zezokube nekamva ube nethemba ayikokuphelela oku. Akomntu udalela uba makalile okokoko. Kukho abantu esibaziyo abakhuphanga nemali towards the program, nothi kuba bafuna uyikhupha ayikho emva. Kukho abantu abahlala apha bathi ngasingaphumi ngale nkonzo, nothi uba bamnandelwe qha akho kutya kuba bafike emvemakhaya. Kukho abantu abahlala apha bathi ngasingapheli le weekend because xa efika endlini ufika umyeni akhe enxibe inja ebusweni, ufika induku imlindele. Kukho mama abanemizimba emihle apha abanxiba kakuhle bathe qoko kodwa ubungabakhulule zambatho banemivumba phambi kwabazoncuma kweli bandla uvuke endukwini kodwa lo tata uhlala ngaphambili kuthiwe yinkokheli. Ayenzeki apha kodwa, ayenzeki apha. Lo ndiyamjikela. Kukho abantwana, kukho umntana obhala kuFacebook wathi kum xa ebhala phaa ndifunda, wathi ebhala kweso status wathi aba bayeni benu nibathethelelayo kodwa bayasidlwengula. Kukho abantwana abahleli apha abancumileyo singalibali oParisa bebahle kanti umntana unento yikayo uyithetha ngoba kaloku uyakubona uba ngaphandle kwale ndoda unabomi. Kukunitshatshwe namathanda. Lo mntu wenza ithanda emtshatweni wakho ubuya zoncuma nawo apha ebandleni futhi xa ungena egeyithini ngowokuqala uzothi molo mem ngelo xesha ukubethe emva emtshatweni wakho.
Nothing is permanent in life. Zonke izinto are just for a display. Display ngenxa yobana xa ukhwela esitayilonini ufika ithethwa le nto yakho. Into yakwi-display ibonwa ngumntu wonke nabantu bathetha ngayo. Akho mzali uzele umbulali kodwa kukho izitrato ongazingeniyo kuba umntana wakho wahlaba umntu. Display usathana wenza nje ibhayisikophu uba makuhlekwe wena kodwa let me tell you phambi koba ndihambe xofa imvaba zikhona into ezisesitorum. Zikhona into ezivalelwe emakhalivotini amaqukunya ade abotshelelwe ngeeplastiki ezinamaqabuza zibekelwe wena nemfazi. Uyabona i-display? Abantu be-display bakhola ukuthuka phambi kwabantu, bakhola ukuhlekisa ngawe phambi kwabantu, bakhola ukuphelela phambi kwabantu, bakhola umane besithi usezimisele ngelo xesha, bakhola ukuhleba usiva. Kodwa uThixo wethu yena athi gqise begqibile uhleke, athi basheshe bahleke. Akuhlali kusenyukela kuhambe kwehleke. Yile nto athi xa ebhala kuGenesis athi kwahlwa kwasa ngoba kuhlwile nje kuzabuya kusa. Yewe man. Nakulela lakho mntu ungayaziyo imeko yakho yowethu imeko yakho xa isesaziwa yiswa nabantwana. Kuthiwa yonke le reyi yethu igqibela kankinqi mani. Uvuka ngomilimili ajikele ngoflawa yogqibelisa nerayisi. Xa ufuna ushiya ibhimi yakho yomile, lo mntu ukwenza i-display yi ubonisa abantu enze uba nongekayonkinqa kuye ayazi uba kukho wena mkinqikazi. Awuzuhlala unkinqa, awuzuhlala usokola, awuzuhlala ukhathazekile. Umama oze kum waseKapeni uCrossa nizumazi le nto ndithetha ngayo wathi kumama ndibhujelwe ngumyeni ndashiyeka nabantwana ababini intombi nenkwenkwe. Luyinkwenkwe waqala idrugs xa ebuya endaweni zakhe athi indoda eshwe ngutata ndim. Ufuna ufika utya kwakhe kukho imicrowave impahla yakhe ixhonyiwe wagqitha wayengubeni kunina wathi bethe indoda ndim. Lapha uthenga ipoyizini omfakela etyeni wabhubha umntana. Ayirayithanga loo nto kodwa ndithi xa ndikuxelela akho mntu udalelwe ulilo kokoko. Kukho abantu ke abavuyiswa sebezawubhubha. Nikhe nibona nibona uba noko wasokola ngeminyaka yakhe emibini yokugqibela phambi koba bhubhe kwangolito zilungayo. Kukho abantu abadalelwe uba ngumzekelo. Abo bantu bangcikivekayo nabahlupheka isidala umsebenzi wabo bubungqina. Niyayaziwa? Umsebenzi wabo kuzonwapha bathi noba ndinanto kodwa uThixo usenam. Ubungqina ayomoto kuphela oyithengileyo, ayondlu kuphela namali nakusinde ngozini. Kukugcinwa nguThixo phakathi kwenqoba, kukugcinwa nguThixo ushiyekelwe ngumgutyana neoyili utye ufe. Ubuye uzosingqinela apha into bizolo abantwana bebelambile yabilisa amanzi kungekho nto bade balala. Bubungqinobo wenza nathi siyazi noba noThixo akamlahlo ngowakhe. Uyasondla asigcine uMkhosi siyamazi. Nangu uMkhosi intombazana yasezilalini ehlala egcuwe ekhulela emagqagaleni ikhuliswa nguNokhitshi noNogadi. Kodwa namhlanje xa ndithetha ngaye ndithi ngumntu waseTVini. Akuko kwenza kwakhe lubaba lukaThixo nawe lukwanele. Ubone imeko yabazali uThixo wayitshintsha ngam, neyakho wena iyabona izawutshintshwa ngawe. Nangu umama ukwaba namhlanje umane sithi ikhampani yamalesi khange ziqale zibe khona kodwa wathi uThixo wena ndizawukwenza ube lilitye lembombo elicetyiswe ngabakhe. Ukhona into ofuneka yenziwe ngawe iphumelele. Qha ingxaki yakho inye uzirhanqe ngenkunkuma. Cima lo keyboard. Impumelelo yakho ikhona, isilivere yakho ikhona.
yona imali sesandleni sakho kudala uprofetwa nalapha into bani imali lapha kuwe ezandleni ayidiphuhle iphumelele ngoba uzirhanqe ngenkunkuma umfazi oyilahlekelo ijanariyo yena yathi ukuzivele walayitha isibane watshayela endlini yaphumela phandle inkukuma kwavela icoins uhleli nabantu ababane besithi ndivela phi na akusukwa kuyayiwa mabasuke ecango kwakho bakutsalele aba bantu bathi xa bebona uthenga ifriji ka-LG uyibone seyikhona nakwakhe akakuvuyeli qha uyinqwenelela kuwo ibisithi Exodus 20 ibifunda apho ungayinqweneli urhanqa ngenkunkuma yile nto into zakho zingalungi imitshato ayilungi ngabantwana abalungi uzirhanqe ngenkunkuma ugcina abantu abangelo lutho kuba ufuna ukhathithayizi tshayela inkunkuma uyifake kwidustbin uyoyitshisa emlilweni ngoba ingxaki yakho uthi sawusithi ndiphumile kwaba bantu sikubone sewubuyele ngoba inkunkuma usayifake phantsi kwethabhethi uthi sawusithi hayi ndibayeki lo bani ndivile bayandihleba hayi ndivile bandiqwanelela linto kodwa usuyitshayela uyibeke emva kwecango uyeka uyiwona uyoyifake emlilweni inkunkuma sayigcina endlini iselapha kwakho ngamanye amaxesha inkunkuma ibingomthi balulwimi olu lwakho uyazithetha into ezingakhiyo nezingasikeleliyo ngomlomo wakho amen sithi yoba yile nto ufuna uba uyotsho impilo yamntaneni akho uqalekisa umntana akho ngokwakho ke simanga uqalekisa umntana akho wena ngokwakho kuthi athetha intsikelelo vula intsikelelo wena ngomlomo wakho uthi hayi suka sozabe nto lo wam hayi udomi lo mntana utsho wena ungumdali walo mntana wena uphaa nguthixo lo mntana uyakuthi phefumulela thixo kasithandazayo usuke uqalekisa umntana ngoba umlomo wakho uphuma inkunkuma unezandla ezicakisekileyo eziphatha into ezimdaka kodwa uthi uyakhonza and yet ulindele uba makubekho impumelelo kwakho uyeba uyaminca uqonywa koShoprite hayi ndiyabusa bekho abantu bethunani ezinye iintsikelelo zethu ziblokwa kwasithi iindlebe zethu simamela into ezimdaka ngazo athi umama ukhonza naye uthi xa kuthethwa ngaye esitayilonini emlanjeni naseziko nawe uhlomle uyeka ukuthi ebethuna ndikhonza naye lo mama and ndizamxelela le nto niyithethayo ndiye ndithi ke mna umntu kwayihleba ndithi uzube kanti le nto ithetha uba kumzokwazi uyithetha xa ikhona and ndizabe ndikhona birongo sakubetha soyi-2 hayi kaloku waselani nabethuna ndilive enqindini akuliwa na alelweni labetha abantu abangeza wena uyesu wafika wabetha abantu etempileni ayani babethi nabantu aya njoba konzuna bethaleni uthozani babetha babetha futhi ndithi ndibetha igama likayesu kukho amadimoni afuna ukhutshwa ngenduku qha mdlali singabe sithetha sawuthetha singayeki sikhuphe ngenduku idimoni yakhotha ufika ibe ndim naye bezitha ndenza ngaloo nto ipiproof uzawuvidomayiza nini ndibethe lixesha lobukhulule lixesha lobuphumelele sumelana nentsikelelo yakho suxaba emnyango kwintsikelelo yakho sufuna ugqithisela intsikelelo yakho kwabanye abantu siyibonile kuJoseph naku-R.S.A wagqithisa ngentsikelelo yakhe ngenxa yesitya sesuphu qa ungavumi into obintsikelelo yakho ithathwe ngomnye umntu masithi hayi zinto zommem bani ezo hayi kaloku mayisiwe phaa kwamisi kutheni ingenoza phaa kwakho uba kuzinto ephucukileyo nomasipala mayiye kwamvangeli mayiye kwamisi mayiye kwanesi for ntoni utheni enxatyweni lo khawuzigqatse sawulapha enkonzweni makuthiwe kusithiwa konyula ikomiti uthi nam ndicela uba kuyo tata amen ewethu kaloku nalapha enkonzweni sisefana ngento esinazo awunanti uzawunyula uzawufaka icontribution yanozathetha qaba iphi imali yakho asikonyula khanimonyule ngokwangenamali bantu abanemali bayaphuma enkonzweni kushiyeka abathandazi futhi limibali imali ngekho kwabathandazi ngoba le nto ingathi xa imi ngemali kuphela ima ngeentliziyo ezivumayo amen thixo makandisikele thixo makanandisele thixo abafazi makakhaniphe intliziyo yobufazi niyakufuna ngamadoda
Thixo asinenhliziyo ethobileyo nethobekileyo. Ke siye kufuna uthanda sithobele. Yathemba le mfunzo yothobela ingenile. Kudala yathethwa abanye baqala uyiva xa betshata kodwa namhlanje ndiphinde nami ndafika nabekumnwe thobelani ukuze unwatyiswe. Akanwabiseki umfazi ongathobeli. Akomyeni uzakuphathela ikhathuni yamarhewu etawuni apho ungamonwabisanga. Akayotata umqondo uphathela umama mlakhathuni yamarhewu komba indlela yabo yelove le. Akazana rose ngalo mama anaxesha la rose unibhatshi espinatshi so uyayadwa ayithandayo ngamarhewu angabhoxa aze nekhathuni yamarhewu asela amarhewu umkakhonwane. Haleluya. Awuziwaphathelwa kamarhewu umyeni umphethe kakubi and uthi xa usetawuni ulibale nothenga ichefu yombilo yomyeni akho chefu lethu rand awunonto lokuyiphathela utata wena uhleli uphathelwa wedwa xa usizomyeni uzaphukile uthi umtshintshele zesikolo zabantwana indoda yakho isule ngenqindi sibukela umtshato ufana nebhayisekile hello uyi-1 unyova wedwa and look here uba ufuna unyova bakhona abaready for unyova. Phumani enyameni ningene kumoya niya kufuna uphila ubomi benu ngokwenyama inyama itsalela kokwenyama oku kubangela uba athi umyeni xa iphungula uthando na ufuna yoluphungula sukuvumela kukulawula wena umsebenzi wakho kuthandazela umyeni akho ohambisa kwenyama abuyele kokamoya. Kaloku wena ithi iBhayibhile you are the helper ungumncedi awusosteering apho uzonceda no ayitshona kwiGenesis uba uAdam ndamenzela umncedi I'll make him a helper. Uyihelper ngumncedi apho ngumuntu ozoncedisa nangu umuntu walapha nasi steering yile nto xa uthathele kuyo ubiza ifani yakhe engabize yakho obuzonceda yena. If it was the other way round ngekuthiwa nkomfarhini kungathiwa nkomfa mkhabile abize leyo kuthi ifani ndibeke ndifrishe unkomfa abringam ke ngoku kanti la matyamane sewuthetha kwakuthi la matyamane wakamkhabile kukwama awuthi la matyamane karhini ukhombe kowenu kukomnye umzi kowenu kumile kusamena ngoku eyakho indlu yabhatyazeka because awufuna uma wena into angathi itumato ufuna uxhaswa nangamakhulu tumato kaloku xa utyala lethu sityalayo itumato ifuna ukumane uyijika ujongisa naselangeni izobabomvu lapha uyixhase nangekhuni ukuyigqume nangeplastiki inye into emise ngayo bobubuhle ndiyabazi ke abasileyikhwini babomakhosikazi ufika egqangqa ngefront emotweni anopheka into yaziyo koba ubumhlophe koba kumhle kula moto yinto enye sisi wonqena nothandaza kanti umfazi kufuneka afane nezambane izambane ligrunjelwa phantsi komhlaba lifakwe linyathelo nazihagu kugalelwe mgquba kuthini limane lihlakulelwa itumato laxesha iphethwe kakuhle yadatangisa enjenje izambane lihlale limdaka phantsi komhlaba umfazi uyabhikica umfazi uyathunga umfazi uyasebenza bemdaka afake ifasikoti ngalindela uEnkosi okokoko apho landini sebenza umfazi afane nezambane kodwa umehluko phakathi kwezambane netumata noba izambane limdaka walisika ufika limhlophe ngoba le nto liyenza ngenhliziyo ehlambulukileyo emhlophe and izambane ixabiso layo lisembizeni itumato siyikrasha siyenza isosi izambane silenza ichips and umtshato ozichips siyawubona apha enkonzweni ongeyo mashed potato noba ninganxiba nibe ngoyi-twin ibe ngu-his and hers uba nizichips aniyo mashed potato sinibona ningena apha emnyango ningekayibali silo basivani siyanibona phaa uba kwenjenje apha anibondwanga nidibenanga uba ke umtshato wabondeka wayi-mashed potato bavana umyeni nomama nalapha enkonzweni soba i-mashed potato ngoba amakhaya ayavana
akho khaya lichukele linye unochuku ngapha kuba bazi chips yena nomyelana so oluchuku lakhe lumenza luzosulela baba imesh nabo bajika babe zi chips kube yilonto bevaki Mesh pocket. Nkosi yexolo mayilandise. Siyabulala. Inzike lapho thatha khona uThixo wethu makabe phambi kwena nkhokhela. Emacaleni andudule. Emva uthi sorry emacaleni anixhase. Emva ndudule phansi kwena uThixo anfunqwe. Ngoba njengoba sihamba kwezindlela sinyathela amabeke. Phezulu kwena uThixo makatweza amaphiko uSathana anganifumani. Ngoba uSathana uhleli nje usungulana nomfazi nenzala yakhe. Into abangela basithethe ngabantwana bethu baphuma kuthi ezibelekweni. Orongo no right kwangomfazi. Sifuna kulunga abarongo kuzawulunga nabaright. Sifuna kulunga amakhaya kuzawulunga nabantwana. Ndiyamthanda kakhulu eJerusalem. Amen. Mayena Nkosi eyakhanya ilungu aphezu komfuso. Haleluya. Kuyaxhomekeka ke ukuba imbewu le iwe emhlabeni onjani. Wow. Kodwa yona imbewu iphosiwe yawa uxhomekeka into yoba iwele ndawo. Amen. Akamhle. Imali? Akamhle. Bani uthi uyathini? Uyathaba? Kodwa esizathi. Amen. Kaya lam. Kaya lam.
Amen. Lapha ezini. Mama uNkomfana. Umhlolokazi, olihlolokazi. Nasi. Amen. Zawufunda apha. Zawuphambuka ungena endleleni. Zawulila uthi ayindindedwa. Owehlelwa ngumhlungu. Bakhona nabanye bahle. Nansi sithi. Sihamba ke nale ncwadi. 200. 200 maJerusalem. Phuma uphethe. Ayibonge Nkosi. Ngikubonisa ke ubuhle bukaThixo. Amen. Thixo xa evuma. Khawuthi ndiqonde ekhaya. Nobu Satana ngathandi ndiqonde ekhaya.
ngale mithandazo. Sizothatha le nkonzo ninikele kwamongameli uMatyeli. Uzobona ke into yenza kanjani yena. Kodwa mina njengoba le nini kwakuPhuzi ndingu-MC wenu mandicela uxolo ngoba ndithe ndabakhila okanye ndathetha wrong. Make ndathi Nkosi inhliziyo zenu zingakhathazeki. Impondokazi yenu apha kule ndawo ngumntu. Amen. Make ndathi Nkosi Umkhosi wasemaqwathini. Make ndathi Nkosi apha. Amen. Make ndathi Nkosi khonza beJerusalem. Ndivumela ke umnandi kum xa ndivuma le ngoma. Kuthi xa ndifika kule ndawo ndivume le ngoma. Ndizawunika ke kubawo uMatyeli. Obusathana ngathandi ndiqonde. Ndibulise kwirhamente engcwele kaThixo ngeligama lenkosi. Ndibulise kakhulukazi iinkokheli zaseJerusalem zikhona ngaphakathi emnqubeni ngeligama lenkosi. Ndibulise kakhulukazi umama uMabhushukazi osuka ngapha kude eBloemfontein. Amen. Olapha namhlanje. Amen. Amen. Enkonde ukuthi ngaphezu kwento yonke kuyasivuyisa kakhulu ubukho bakhe. Sikhula kaloku abazali behambe besigcinisa. Bawo uJesu. Amen. Mongameli wami. Sikhula amaxhego esigcinisa. eBloemfontein. Pasikale pasika. UbholoBloemfontein ukucela abantu abazashaya nabantwana. Amen. Wayedle athi utata kayihlaselwa umuntu ngabafundi. Uthi hayi kaloku nothi Nkosi eBloemfontein. Amen. Amen. Utheni qho ngepasika wasoloko ubheke eBloemfontein. Into manje uyithathe eBloemfontein. Wathi xa enyuselwa abantu bephenya indlela awayeqashwe ngayo emsebenzini. Bathi hayi mali lidala into ba into zakumazemambeleyo ukuhlala ngapha emsebenzini. Iphaya eBloemfontein into aphethe likhona. Amen. Lo muntu uyahambo laseBloemfontein elinyanzelekileyo qho ngepasika. Le nto imenza abe yingxaki abe nje apha emsebenzini iphaya eBloemfontein apha ikhona. Amen. Amen. Ndivuyiswa ke ngokuba abo bantu baseBloemfontein babone bekhona ukuze ngomso xa esithi umongameli uMoneni nokubheka eBloemfontein abantu babe bebazi abantu baseBloemfontein. Amen. Besiya kubantu ababaziyo abaye babonile babe lapha abantu baseBloemfontein bezoncoma umongamelikazi bephume kangaka. Amen. Amen. Sebephinda okwesininji wakuvulwa le ndlu yale cawa. uBishop ngokwakhe wayeze ngokwakhe. Amen. Ezovula le ndlu wenyuka kwelikala wangena ithuba elide apha emnyango. Amen. Ngathi uzoshiya ukhwaya lapha kumongameli uMoneni. Amen. Umongameli uMoneni eqakatha ngelo xesha emqhayisele baleka ngedress. Amen. Kanti kuzawuhleka ibuye ngoku ohamba ngela hlobo likaBishop. Amen. Amen. Zonke ezo zinto sizithethiswa kuvuye. Amen. Ndibulele kakhulu kwiindwendwe zethu. Kakhulukazi phambi kokuba kaloku umbiza ke
Yesidukile sibe ngathi kukho idolo likhoyo. Amen. Xa uthetha ngomuntu omalunga nawe kokwenu noba sewumncoma abantu bajonga ngapha koncoma. Amen. Amagama onke awathethileyo apha komunye umuntu ongamameliyo uthi uSolomon kukho abantu abanezazele ezitshiswe ngentsimbi. Athi xa ebachaza uSolomon athi abo bantu zimathane. Uthi xa ebacacisa kakuhle uthi simathane noma ungasibeka entsimbini usikhande ngenye intsimbi uthi simathane ndini yifa soze sife. Abo bantu kubo libelide ithuba olithethileyo. Kodwa kubantu abanendlebe zokuva nebe beze apha bezothatha into ngoba lapha kwabo befishela kakhulu ixesha olilelwa kwabo bantu. Usuke apha besakukhalela ingase ungasuki. Kodwa bekho abantu besebekhuphukile besebejongele ngoba kaloku endlini kaThixo kukho into enganqabanga awutoko. Bakhona abantu abangena amatshotsholo bazolusela endlini. Sasikhule kukho imifule kuthiwa kukho into ethetha ethu kanyathelo lonkuduso. Amen. Kodwa apha ethubeni sayibona uba nalapha enkonzweni bakhona loo nto. Kuthi ngoku umshumeli athethayo ufanele kukho abantu abolusileyo uba kodwa uthetha kwakhe angazogila apha. Angahambi kodwa angakulinga. Aphazamisa apha kule ndawo. Amen. Jongile ngoku uthetha. Ndibona kube kuhle kwelinye icala phinde ethubeni. Ndibone nje liyamosha laa cala belilihle. Ndiyabona kwelinye icala. Amen. Imele banjalo ke ivangeli kaseyikhutshwa imele untulantula. Ixela inalithi. Amen. Nalo magama ke ndizama ukuthi uba lapha kwakho ubaluleke kakhulu. Banintsi abantu abanyangekileyo ngendlela othethe ngayo. Ezingcwabeni kuthiwa umfundisi idlisa izindlu. Babe abantu bengatye ezingcwabeni besiboyisa ukuboyika udliso. Kodwa kubakho into ebhalwayo phaa kuthi umfundisi dlisa izindlu. Kodwa kubekho abantu aboyika nosele ihlula sesingcwabeni. Umuntu ulungele idliso. Amen. Xa kunto ba umfundisi uphethe idliso elifunekayo. Ngoba ledliso lingene endlebeni lolungisa inhliziyo. Amen. Ndigqithele ke kuloo ndawo benzama ubulela ke kakhulu mama ngogayelo lakho lenzileyo. Ubakhulisile abantu abanintsha baphuma bekhulile. Bakhona kogaqa emdala izidodo eziluntu amadolo zesikhule. Awunazithini ezo. Amen. Apha ezikokheli zami into eyenzeke kudala kwafumanise uba isono eseza ngomama bangenelwana ngaloo nto. Nkosi. Oomama bangabo bantu bahlasekileyo. Bathi babangazama oDibhora uvela kwabo akacaceleka ngoba kukho isigaqa esikhulu esithi kufiwa nje. Ukufa oku kusukele kubo. Lathi izulu lathatha isigqibo suba malingenelele. Lasuke lazisa ubomi ngomama emva kweminyaka. Oomama basezayela uYesu. Emva kweminyaka sekuzwe ngomva komama ungajonga nojonga kumuntu akuthethwayo ngoba isono seza ngabo. Sisabambe loo nto lakhawulezisa izulu latshintsha lazisa ubomi ngabo. SanoYesu oze ngabo. Alaphele lapho ukuze kubekho inkonzo. Inkonzo ingekho inkonzo. Ingekho inkonzo abazalwane bebehamba noYesu bemazi uthanda ntoni bevalelene endlini. Wavumbuluka omama ezindlini nangabo ababuya bazonqonqozela amadoda bathi uvukile uphululweni. Amen. Amadoda etshita emnyango.
kodwa yangomama abayapha babuye besazi uyesu bethethe emadodeni sithi uzawuvuka kodwa amadoda azange akholelwe kuloo nto atshixi indlu ngomama abankonkozayo bathi laa nto beyithethe kuni yenzekile uvukile batsho badaleka le nkonzo ngoba le nkonzo ingumkhankaso owathi usathana usuku uyesu afa ngcwatywe oyisingcwaba eyona nto bithenjwe ngusathana bebesoyikisa ngabazalwane umzala ngcancazela ilahle ibhayibhile uyesu wasuke woyisingcwaba yiyo le nto uthi xa kuthethwa intetho ingciyame ngoyesu amen ngoba eyona idanto uthi kade ayicekisa upawulos athi masingaqhayisi nganto engenguwo ngumamlezo kayesu kristu bona upawulos ukayijonga umnqamlezo aqonda uba umntu ezazithwala umnqamlezo wakhe ngoba umnqamlezo wenziwe ngabantu abathile ewenzela abantu abathile kodwa kwasuku kokho indoda ethwala umnqamlezo yona bathi abantu emele bathwala iminqamlezo bangayithwali ithi indoda engenzanga nto isikuthi ndim lo wenze zonke ezo zinto ifele ukona kwabantu abaninji mandigqithe ke kuloo nto kuloo yesu ke wazanga abamama kodwa uba sikwazi uthetha ngolo hlobo kwakungekho nto inokwenza kukhonza abantwana abangaka kodwa ngobukho bukayesu yaba ngebani abantwana abangaka nabo bakhonze engathandazwana ngubani uthixo yayiba indoda uthixo unyuleyo enye amen ibe yiyo yodwa yazana uthixo bahambe nje abantu emva kwayapha bengazani nathixo ilandela kodwa kwathi ngovuka ukayesu ekufeni sonke sakwazi uthetha nothixo umuntu ngamnye akwazi uzithethela uthixo omongameli sibethwa lixesha njengomninimzi ngumnikazi emzini omninimzi kumele ugqibele wena uthetha sawugqiba sibe siyaphuma kodwa ngoku endiyithandayo ngoku usokwakho umamakho amen unyana mose noba semdala kade abe mdala kumamakho ayidenzeka eyona nto iyanzima namhlanje ngoku uba umongameli njengoba simazi ekhona siyazi uba noba kwenziwa ntoni into xa ifika kwefilipi yaphela ukhona umamakhe ulapha amen asazi noba okanye kumele uba uzawuthi njemba indim utata kokugqibela uthetha amen lo gama umama ekhona uzwe kuye amen laba bantu bamongameli beze kuwe nexhoza likhona lize kuwe bayithubu nalo ngoku yalithethisa amen kodwa ke ukwala apha bayithuba likho nelixesha liselophinda ulithethise ngoba apha alilondwelo lifike kwalo amen amen njengoba bengakwazi ukuqhawula le program phakathi amise athi ndivula uthetha ngoba apha kukwakhe amen so ngexesha ke ngoku siyabona ngathi ilanga liyasithela kukho abantu ke kuthiwa ngabantu beswekile amen sibe sisonke sisukele siyithenga kukho abantu moya wami uyavuya moya wami uyavuya
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ngibonga kwazi kuletha amampondo namanje impondo lo ngeke ngibele ligwala leli ligwala impondo lekhanda ukhona ligwala lokho yisuke ngibele leqinisa izwayo nje imithandazo nje ile mithandazo imithandazo kukho into esetyenziswa sithi athi umntu esebenza ngexesha aphila ngalo. Amen. Ungatsho kuye uba uyasebenza kwemisebenzi ale namhla alele emva kwecango kuyemlindweni ungona ube ngona zitolwa zokweza usiyela kobo ngazive ezo zinto azenzileyo ufuna ubulela ke nangani loo nto ndiyoyika umamekho ndicingela le nto ke ithi sizawuba nethuba elithi saphela sibe khona apha kuyo. Yes. Amen. Omama ke
malinivoyise mna uthe umama ukova xa ethetha batho ootata bathini banamandla oomama kukho into ethi ke ndeziba lifutshane ukutata uhamba nomama wakhe benosana wanjwa ngenyawo ehlathini badina bathi mabaphumle phantsi komthi banosana olukhasayo amen wahlala emthunzini akhasa usana ajikela ngapha komthi nafapha kwingonyama ngonyama ifile amen utata wanesithukuthezi nozibali usana libuyi ngapha komthi abalukroba kaloba kumkhangela umntwana xa ifile umntwana ufike edlala ngengonyama edlala ngengonyama ifile uyabuya uzasebaleka semvala umlomo ungakhali uthi usana lam uthi ungakhali uzasivusela ngesilwanyana uyabaleka amen wakhala ubaba wathi usana lam amen bayijikela ngaphaya utata sakuthi umshini uma botani bathandeka bayibheka ayibona uthela umfazi wangabaleki wajika wabuya uthi ubaleka ingonyama efileyo amen uthi umntana mba ibiphila ngitye yena oh hayi uthi ke ngoku babaleka oh ngenamthetho hayi saphela senza omnye lithi gwala lisaphela botani ndifuna ukuthi ke omama banamandla abakhuthaze ibhele lento apho ndithi ngexesha lengxaki yazi ukuthi bantu baqule amadoda encandazela bade baqula amadoda encandazela kalona mondoda ithi yeyomama amen baya apho baya khona amadoda ke omama into bohluke ngapha kuthi amandla wabo banobulali futhi ndicinga babefana babanamadlala thina bodade ngoba ithi ibhayibhile kwacuzula ibamba ukuthi ithethi ke zethimba asiphelelanga amen bebefanele uba ngaba banamandla kunathi andiyazi bayabhidekana babe nathi inkosi kodwa bathandeka ndiyanibulisa ndingamile amen nangoku amadoda ayikhali seyizakuba omama ntobohluke ngalo libabona bayakhala amen wekukhala ekuncediwe ndithi lindim ke mongameli wam uba ndisengxakini anangathi uthi yuu amen ndikakhala izokuhlala yavinqina ngotani bathandekayo ndiya kwinto ethi isike sale konzikulwa ubone kusombeka lengoma nje ithomayo wami funeka wesibaba ndiyazoyikusela bakho sabantu onawulenzayo ndiyakule ndodana ke ithi kutata thuzibileni zakwazi uba ngokukhawuleza ukhulu dibane nabantu yakwazi ukuba dibanisa abantu manje ndiyakulaa nto ithi ke abantu badla ukuthi umuntu ikayingapha kwekhukhu bathi ikunjenjenje yayingubani kodwa bebengatsho ngoku bephila bamnika amandla futhi ke abantu bakwantu abakwazi ukusebenza ndiba boost ngemali zangoku amen ndizama ukonga ke nexesha nditheke ndibugwalarha ndikhala ndingumntu ke mama uphuza udla ngokucinga yena ngaphezulu kunaye amen kole lithi kwabantu ke abantu bangaske bafinde kodwa bathanda besinento ethi kule program ilapha ibithethwa ke abayibhalwa ngabo kuzaba kuthuba loba kungeloba komgaqo ekapheli ke loo nto
into nam ngenxa yexesha eli